السلام عليكم، c'est Sam de SB Cars. هاد la vidéo غادي نبريزونطو لكم la Mercedes SLK 250 cabriolet. Donc toit ينحل ويتبلع، après نوريكم كيش. كاين غير petite remarque، كي ريكوردينا la vidéo كان كاين الريح وكاع l'audio كاع ما خرجش، donc عاودتها وحدي في الدار. Mais قبل ما نبدو la vidéo، ما تنساوش ديرونا like، abonnez في la chaîne YouTube و Instagram، parce que غنولي ندير لكم Q&A في les stories و behind the scenes. و un grand merci ال proprio تاع ال SLK اللي عطاها لنا نديرو لها review. عندها location de voitures ال mariage، جاي في Oran في Maraval كما راكم تشوفوا في la vidéo. غادي نخلي لكم ال numéro تاعه و l'adresse في تحت في la description، واللي عنده عرس ولا يكونتاكتي. عندها شحال من موديل، عندها هاد les deux SLK، هاد ال rouge وال blanche، C، CLS، كاين بزاف تاع les voitures. Donc عيطوا له، قولوا له SB Cars لنا عندك، يدير لكم prix شباب. وثاني اللي عندها showroom ولا location de voitures ولا même particulier عندها une voiture باغيين ندير لها review، يكونتاكتني في الانستغرام اللي هو sbcars.31 ولا par Gmail، تلقاوها تحت في la description. ومنها نصنعوا contenu la chaîne تاعنا، ومنها نفيدو خوتنا les Algériens ب les informations. Bon، في هاد le review غادي نوريكم l'extérieur تاع la voiture، l'intérieur، شحال يرفد ال coffre، وكاين واحد العفسه كيكون محلول ال toit، دوك نوريها لكم. Bien sûr نوريكم كي تحلوا ال toit وتبلعوه، ال moteur، la puissance تاعها، و finalement le prix تاع هاد la voiture. واللي راه داخل باش يعرف غير le prix تاع هاد la voiture، هاي la partie اللي غادي نقول فيها le prix، donc يقدم ال vidéo direct. واللي راه intéressé ب le review يتبع معنا في la vidéo. Bon، غادي نبدو ب l'arrière تاع la voiture. كيما راكم تشوفوا فيها des feux full LED، mais راهم teintés parce que في d'origine ما يجوش كحلين، راهم دايرين لهم un teinte كيما دير vitre teintée وكاع، يعطوها un look très très agressif. كيما راكم تشوفوا فيها un petit béquet noir هنا fixe، deux sorties d'échappement، mais هذوك شغل juste un design parce que les vrais échappements جايين غير صغار من الداخل كيما راكم تشوفوا في la vidéo. هنا راهم قالعين لها les lettres تاع le nom تاعها، parce que normalement تجي فيها SLK 250. انا personnellement je préfère تكون ب les lettres هادوك مع le spec noir، يخرجوا شابين بزاف، mais كل واحد و le goût تاعه. Et voilà le side تاع la voiture، bien sûr deux portes، deux places، عندها spec vraiment شباب بزاف، surtout بهاد ال covering شغل جاي روج رايح l'orange، parce que هادي ماشي couleur normalement. با تعرفوا la couleur d'origine تاع la voiture، غير تروح تحل الباب في les côtés تاع الباب، généralement ما يديروش un covering تما. كيما قلت لكم la couleur d'origine اللي كانت فيها grise كيما راكم تشوفوا هنايا. راهم مبدلين لها les jantes parce que normalement تجي 17 pouces، mais هادي فيها 19 pouces، جايين شابين بزاف الله يبارك. Et voilà la calandre avant كي دايره، جايه شابه بزاف، un grand logo Mercedes، فيها les entrées d'air mais fake juste باش يعطوها un look sportif. عندها un clignotant هنا تحت، les feux avant تاني teintés full LED، code phare، feux de jour، même هنا toujours faux sortie d'air شغل غير باش look sportif. هادو normalement في 55 AMG يجو محلولين parce que هاد le rôle تاعهم يعاونوا في l'aérodynamisme تاع l'auto، شغل كي تكون vitesse كبيره هاد الهواء اللي يدخل من les entrées d'air تاع l'avant يخرج من هادو، با la voiture تقعد stable ما تبوجيش، يعاونوا باش يبردوا ال moteur، les calibres des freins وكاع. Donc هاي la démonstration خفيفه راكم تشوفوها في هاد la vidéo اللي درتها لكم. C'est bon، هذا هو l'extérieur تاع la voiture، جا شباب بزاف. Après نحل لكم le toit وندير لكم tour هكا على la voiture كي يكون toit محلول. Maintenant نروحوا l'intérieur، عندنا des sièges confort full cuir en rouge. Bon، هذه اللي راكم تشوفوا فيها une sortie d'air تخرج منها الهواء حامي، l'option سموها Airscarf. En cas يكون البرد بزاف ولا تبغي تحل toit في البرد، طلقها وتمشي على روحك. Voilà، حزامه جاية simple. Bon، هنا في الباب عندنا deux couleurs، noir et rouge. هنا الفوق كاين cuir، après دايرين بلاستيك. مفهمتش عليه بغاو يزيدو في بلاستيك في هاد les voitures de luxe. ولي راه بالروج كاع en cuir. عندنا هنا la couverture تاع tableau de bord كاع جاي en cuir تاني. Voilà le volant، ancien modèle parce que خرجوا deux modèles جدد موراه. هنا فيه الومنيوم جاي noir avec surpiqûres rouge. عندنا هنا des boutons start and stop parce que فيها l'option keyless، après نوريكم كي تخدم. La boîte vitesses 7 rapports، G-Tronic، climatisation manuelle. عندنا هنا les boutons تاع les sièges chauffants، وهذه تاع les escarpes اللي وريتها لكم قبيله، اللي تخرج هو حامي، تخرجها من هذه. هذه تاع l'ESP، les feux détresse bien sûr. هاد ال bouton éco هي la même bouton اللي وريتها لكم في ال review تاع ال Q3 تاع auto start and stop. اللي ما شافش ال review، ها نخليها لكم الفوق. Donc كي تكون حابس circulation، l'auto تطفى وحدها، غير تاكسيليري ولا تدير vitesse تعاود تقلع l'auto. زعما دايرينها على جال consommation تاع l'essence. وهاد les deux boutons تاع ال sièges chauffants، les escarpes تاع ال passager. هنا عندنا la radio، la navigation، téléphone et tout. عندها petit écran، les sorties d'air en alu جايين جابين style. Voilà، tableau de bord simple، فيها compteur de vitesse، tours par minute، jauge تاع l'essence، température. في الوسط هنا كاين affichage صغير afficher لك زعما les pneus لا طايحين وكاع. عندنا هنا des commandes au volant، donc هادي تكونترولي بها داك l'écran الصغير اللي في tableau de bord. وهنا عندك des raccourcis باش ترفد، تقطع، تريغلي ال volume. عندك هنا la commande vocale، فيها Harman Kardon sound system. هنا عندك وين تفيروي، déverrouiller la voiture، les deux vitres électriques. هادي باش تسقم les rétroviseurs تاعك. Une pare-soleil فيها petit miroir، هنا ما فيهاش une lumière. عندك des plafonnets mais lumière halogène ماشي LED. Voilà، هنا عندك هادي باه تحل كاع les vitres في رحبه ولا تبلعهم، وهادي باه تحل le toit. Bien sûr نوريكم كي نحلو يتبلع parce que هذا هو le plaisir تاع هاد la voiture. هنا عندك cup holders، تحط les canettes تاعك et tout، تنحل تبلع. فيها هنا smoke pack، donc عندك allume-cigarette، cendrier، mais يخطيكم من التدخين parce que مضر بالصحه. Oh my God! Wow! Des sièges manuels ماشي électriques، تريقليهم منا ومنا. كما قلت لك، la boîte فيها 7 rapports، G-Tronic، فيها park، N، R، drive. هنا باه تبدل les modes تاع la voiture، عندك ال E وال S. وهذه تكونترولي بها l'écran، تدورها، تكليكي بها، genre كي souris صغيرة هنايا et c'est bon. هذا هو l'intérieur تاع ال SLK. Maintenant نوريكم كي تحلوا le toit. قبل ما نحلكم le toit، نوريكم l'option keyless go. Donc غادي نبلعوا la voiture. باه تحلها، تجي عندها ال détecteur هنا، تفوت صباعك تنحل la voiture، تعاود تفوتها تبلع، mais الا المفتاح يكون في جيبك. Bon، باه تحل le toit، يا نحل من الداخل كيما وريتكم، ولا تقعد دارك على ال bouton unlock، تقعد دارك عليها وديرها عندها ال détecteur، تقعد دارك عليها حتى نحل le toit كاع، parce que تطلق المفتاح يحبس، تقعد دارك عليها. Voilà démonstration. Voilà، نحل le toit، ندير لكم petit tour بال toit محلول. فيها هادو يكوفرو ليك الهواء كي تكون vitesse. بعد نروحو le coffre. كي يكون محلول le toit، غادي يدخل في ال coffre. Donc هذا هنايا غادي يبان لكم غير espace صغير كما راكم تشوفوا. وهذه دايرينها لك هنايا باش كيما نقولوا كي تكون مبلع ال toit باش ما تحط صوالح فوقها، parce que ال toit غادي يتبلع لك في هذيك البلاصه. على جال هذه دايرين هذيك. Wow. What? على جال هذه دايرين هذيك. Okay. Bon، فيها واحد 225 لتر تاع l'espace. عندك باه كي تخرج صوالح هنا باش ما تخرجش la couleur. Et voilà، هذا هو ال coffre. C'est vrai صغير بزاف، بصح هاد la voiture ماشي مديوره باش ترفد فيها الصوالح، donc la logique. دروك نروحو نشوفو الموتور تاعها، نشوفو شنو كاين تحت ال capot. Et voilà، هذا هو الموتور، راه موسخ شوية بزاف. Bon، فيها 4 cylindres avec turbo. هادي فيها 204 chevaux، 310 newton-mètres de couple. Essence هادي ماشي ديازل. 0 100 دير واحد 6.6 secondes على حساب ما دايرين fiche technique تاعها، parce que انا ما سيتهاش. Moteur puissant بزاف، الله يبارك، صغيرة ومحينها كبار صاحبي. قبل ما نكملوا la vidéo، ندير لكم petite démonstration على ال toit كي يتبلع. تقعد دارك على اللي تبلع دروك، parce que كي تبغي تحل تقعد دارك على اللي تحل، كي تبغي تبلع toit تقعد دارك على اللي تبلع. Voilà، كيما قلت لكم، كي تطلق le bouton يحبس le toit حتى تعاود تقعد دارك عليها باش يكمل ويتبلع. Bon، وصلنا la partie راكم قاعد تقارعوا فيها، le prix تاع la voiture. هي ça dépend l'état و l'année تاع la voiture، لا فيها des retouches ولا peinture وشحال ماشية et tout، mais تبدا من 3 millions dinars algériens، 3 ملايين دينار جزائري. بهضرتنا 300 مليون سنتيم، قادر تلحق حتى 400 مليون كي تكون ماشي ماشية بزاف ونقيه وكاع. Et c'est bon، وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère que تكون عجبتكم. الا عجبتكم تنساوش ديروا لنا like، تابونو في la chaîne و surtout تبارطاجوها مع صحابكم، واللي ما عجباتهش يدير dislike mais بارطاجيها مع صحابه بالك تعجبهم. و bien sûr اللي عندها showroom ولا location de voitures ولا même particulier عندها une voiture وباغي ندير لها review، كونتاكتيني في الانستغرام اللي هو sbcars.31 ولا par Gmail تلقاوها في la description تحت، باش منها نصنعوا contenu la chaîne تاعنا، parce que راه عندنا شوية قلال في les voitures، ومنها نفيدو خوتنا ب les informations، les prix وكاع. نتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله، تشاو.